Гьуьрметлу районэгьлияр, эхиримжи кьве юкъуз къвайи живеди чи агьалийриз са тӀимил кьван къулайсузвилер арадал гъанва. Рекьера, шегьре рекье иллаки машинрин гьерекатриз гзаф манийвал гузва. И карда районда кардикай рекьерин участокдин тешкилатди, карханади са жуьре кӀвалахар тухузва ва къе чун райондин администрациядин ЖКХ ва благоустройство МКО-дин директордин заместитель Мустафа Мустафаевни галаз райондин кьилин тапшуругъдалди райондин хуьрерин арада авай рекьер, шегьре рекьер авай гьал ахтармишзава. Исятда чун атанва гуьне патан рекьиз, Барбари хуьруьн кьилел ва ина Кьасумхуьрел фидай рехъ авай гьал ахтармишда ва гьакӀни амай рекьериз килигда. Гьуьрметлу тамашачияр, чун гуьне патай атана Цмур хуьруьн рехъ тирвал. Мустафа Абузарович, квез гьикӀ акуна рекьин гьалар? Чухсагъул вопрос гайида. Гьуьрметлу юлдашар, квез чизва, исятда кьуьд резко атанвайди. Ну, резко атуна хьтинди, погода са тӀимил кьван ихьтин тяжёлая погода я, гололёд ава виринра. ГьакӀ хьайила чаз гана поручение главади, гьа тапшуругъдалди чна исятда рейдовый мероприятияр тухузва, состояние дорогияр гьикӀ аватӀа, гьазурвилер хъуьтӀуьз, гьазурвал акунани акуначни. Исятда чун фенва Касумкент, Шихикент, Зухрабкент направлениедиз. Участок авайди, Шагьбагъдин участокда куьтягь хьайила, Барбаркент лагьана муькуь кьиле авай, в сторону Спик. Ну, гьаниз ихьтин вегьин кӀанзавай хъуьтӀуьн, гьаниз пигментар авайди, вегьин раствора, ихьтин вегьин песокар, къумар, ихьтинбур, республиканский рехъ я, дорожный участокди. Ну, гьаниз вегьенвач, микьван хабар кьурла вучиз вегьенвач, вучиз авуначтӀа, чун гьелелиг успевать хьаначтӀа, участокар, опасный участокар гзаф ама, ну, всё после обеда вегьеда лагьана. Адалай гъейри чун исятда атана направлениедиз Касумкент — Цмур. Рекьин состояние гьикӀ аватӀа. Авазва, гьелбетда, вегьенвай чкаярни ава дорожный участокдин специалистри, песокар, къумар. Демек, опасный участокар, ну, бязи участокар амазма, ихьтин опасный, вегьез тахьанвай чкаярни амазма. Ну, чаз аквазва, ихьтин кӀвалах амай чкайрани исятда продолжать хьана кӀанзавайди, чун исятда дальше амай чкайризни килигда, авай состояниедиз чна квез кӀвалах хъийида. ТӀалабда агьалийривай, машинар авайбурувай, кар авачиз рекьиз экъечӀ тавун. Да, дуьз я. ГьакӀ хьайила машинар гвайбурувай тӀалабзава, гьа кӀвалах соблюдать авун патахъай. Основной гзаф машинар летний чархарни квайди, зимний чархар квач. Не только водителри чпи чеб, и масадазни ихьтин зарар гун мумкин я, гьакӀ хьайила мукъаят хьана кӀанда, тӀалабзава мукъаят хьун виридалди ихьтин погодайриз. Гьуьрметлу юлдашар, исятда алай вахтунда чун чи мероприятие продолжать хъувуна, рекьин состоянияр, опасный участокар, райондин сергьят авай вири участокрик фена килигна, муькъвер, рекьер, хуьлер гьикӀ аватӀа. Ну, исятда чун алахънава, им Карчагрийский рехъ, Касумкент — Карчагский. И рекьин кьилел самый опасный участок я им. Чаз акуна дорожный участокди вичин вахтунда гьикӀ къайгъу авунатӀа вичин участокар, опасный участокар. Къумар вегьенва, ихьтин подготовительный кӀвалахар авунва. Ихьтин мад опасный чкаяр авач, опасный участокар тир единственный это Барбаркент и вот Цмурский направление. Гьанизни вегьенва, тавуна кӀвалахарни амаз-маз гьабур исятда гьа кӀвалах ийизва. Состояние пис жезвач, хъсанзава. Только единственное, тӀалабзава за водителривай, любой вахтунда хъуьтӀуьзни, гатузни гьакӀ я, ну, осторожно хьана кӀанда, опасность авай чкаяр, дуьздаказ летний чархар кутуна вахтундаказ къайгъу авуна кӀанда. Югъ ачухни жезва, живни цӀразва, рекьер ахъа жезва. Ачухвал жезва, ихьтин критический ихьтин моментар авач, эгер аваз хьанач, соответствующий службайриз лагьана, гьа кӀвалахни организовать тир. Ну, кӀвалах вилик физва, графикдалди, вичин рабочий режимда кӀвалах физва. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу районэгьлияр, чна къенин рейд акьалтӀарзава, чун квез акурвал, гуьне патай яна, Векьелрин перевалдилай эвичӀна, СтӀалдал, Сардархуьруьз, виринриз фена, авай гьалар ахтармишна, заз чиз са куьруь хьтин нетижаяр Мустафа Базаровича вичи кьада. Чухсагъул, гьелбетда, квез малум тирвал, квез акурвал, къе чна рейдовый мероприятие тухвана, хъуьтӀуьн шартӀар гьикӀ жезватӀа, къванай ихьтин живедиз, рекьин состояние. Чун, куьне лагьайвал, и михьиз обход авуна, килигна, Сардархуьрелай башламишна, Векьелрилай башламишна, и вот зона, Спикский зонадиз фена, республиканский рекьер ва местный значение рекьерни, хуьруьн советрин территорияда рекьеризни. Чаз акуна обстановка гьикӀ аватӀа. Ну, гьелбетда, специалистри, касаться тир советри, так дорожный участокри, чкайрал, ихьтин опасный участокрал кьилер, ихьтин къумар вегьена, ахпа ихьтин движение аваз вири чкайра, авачир чка авач, пис жезвач, къайда хъсанзава, ну, чун гьана агъуз хтана, Сардархуьруьн муькуь агъуз, Куркентдин патаз, Куркент авуниз, КӀварчагъ патаз, гьана Кьулан СтӀалдал, михьиз полностью опасный участокар сниматьна. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, исятда чун инал хтана, чна адан результат гьикӀ хьана, хьанач, вири-вири чаз аквазва, тӀимил-чимил кӀвалахар аламач чкаяр, конечно, за квез вилик адан лагьана, дорожный участокдин специалистри гьа чкаяр хъивегь хъийида, после обеда фена, мад ихьтин опасный участокар авач. Советри чпи алай кӀвалахар авунва, участокдин специалистри, дорожный участокдин чпи кӀвалахар авунва, ийизва, постоянно гуьзчивал тухузва. Ну, кӀвалахар постоянно гуьзчивал, и чкайрал советрини тухузва, гьакӀ хьайила заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, ихьтин аварийный ситуацияр авай чкаяр авач.